En el pasado todo querías y decidir siempre era lo mejor. Tú crecías como semilla, los juegos divertían y de pronto eres grande hoy. Y al hacer una elección, eso hace quien realmente eres hoy. Tus recuerdos vamos a ir a visitar y ver que tu pasado dirá. ¡Ay, mira lo linda que eras! Parece que no estabas muy molesta por el día de la fogata. El tiempo pasó, tu vida cambió. Ve cómo eras tú ayer. Lo que aquí verás te va a mostrar cómo eras tú en realidad. ¿Qué crees que estás haciendo, Snowfall? Decorando el aula de clases para la víspera de la fogata, profesor. Dijiste que querías aprender a ser una unicornio poderosa, ¿o no? ¿Así es? ¿Y cómo te convertirás en una unicornio poderosa? Trabajo duro, aprendizaje y usar mis habilidades para mejorar Equestria. ¿Y cómo esto te ayudará a aprender magia? Quiero ser fuerte para detener a los Wendigos y ayudar a los ponis. Esa es una historia tonta que le dicen a los pequeños. La magia requiere tiempo para aprender. Es tu decisión. Aprende a ser una unicornio poderosa. O juega con tus juguetes y no llegarás a nada. Algo pasó. Alguien te hirió sola y sin saber qué hacer. Triste estabas, solo pensabas y ese pensamiento te cambió. Y fue el instante aunque no lo sabías. Construiste muros para no llorar, convirtiéndote en quien ya eres hoy. Y el hechizo que ahora dirás por tu pasado está. El pasado se fue, crecimos, lo sé, y el daño nunca se fue. El ayer te marcó y nada se olvidó, y eso tu presente dañó.